Himmels Troon un de Äarenkroon, deetst veloten un kjeemst hia rauf. Doch en Betlehem Staut wia bloos Rum un een Staul fa dän Heilaunt aun disen Dach. O komm en mien Hoat, Herr Jesus, doa es Rum, doa es Rum fa die. Komm nenn en mien Hoat, Herr Jesus, komm. Doa es Rum, doa es Rum fa die. Met dän Woarheitswuat kjemst du hia opp Ieed, muakst de Menschen opp Ieed gaunz frie. Dan met Spott un Zorn kjrichst du Dornenkroon, jinjst no Golgata en miene Städ. O komm en mien Hoat, Herr Jesus, doa es Rum, doa es Rum fa die. Komm nenn en mien Hoat, Herr Jesus, komm. Doa es Rum, doa es Rum fa die. Wada kjemst en de Harlichkjeit, diene Kjinja von hia to holen. Nemst mie met no Hecht un du sajchst to mie: Doa es Rum hia em Himmel fa die. O komm en mien Hoat, Herr Jesus, doa es Rum, doa es Rum fa die. Komm nenn en mien Hoat, Herr Jesus, komm. Doa es Rum, doa es Rum fa die. Jo, von dee Leet well ekj een poa Dinja sajen. Mie jeft et emma een aundra Endruck äwa daut Leet, wan ekj mie een Bilt moak em Kopp. Un wan wie besonda derch dit Leet, wan wie de Wieed, waut wie sinjen, dan wan wie ons daut em Kopp picturen, waut daut kaun jewast sennen ooda waut daut lat. En de ieeschte Varsch, doa rät et von Betlehem en dän Staul. Un wua Maria un Josef froo sent, kjenn wie ons een Bilt moaken von doa. Un de tweede es von de Schophoad, waut daut Licht sagen. Un en de dredde Varsch es dan, wua Gott sien Sän dan wia un de Radunk aunnämen. Soo, wan wie daut en ons Kopp haben, Leet es een leichtet Leet. Un jie wellen june Uagen toomoaken, derch daut Leet un metsinjen, wan wie ons een Bilt moaken em Kopp von dee. Wan wie aula toop sinjen. Jesus Christus es hia. Jesus Christus es hia. Stelle Nacht, heilje Nacht, Gott es Sän es jekomen, ons to raden von aule Sind. Eewjet Läwen derch Gott sien Sän. Nemm de Radunk nu aun. Nemm de Radunk nu aun. Dankscheen. Ekj well läsen en Matäus 2, Varsch 9. Wan jie wellen, kjennen well ekj metläsen. Matäus 2, Varsch 9 bat 13. Aus see dän Kjennich jehieet hauden, jinjen see han, un werkjlich, de Stiern, dän see em Oosten jeseenen hauden, trock wada ver an, bat dee kjeem un wada dän Plauz stunt, wua daut Kjint wia. Aus see dän Stiern sagen, freiden see sikj sea. Un wie wellen ons noch oppnämen toom Jebäd. Dankscheen, Jesus, fa dän scheenen Morjen, waut du ons jejäft hast, un daut wie ons hia wada toop trafen un mea von die lieren. Amen. Morjen aula. Hia, aus ekj met dise Rieej Bootschoften aunfangen deed, dan säd ekj junt aul, daut wie wullen ons von wieda auf kjikjen un dan noda no dän Dach von, krakjt von wua dise Jeburt von Jesus passieren deed. Un soo, daut es wua wie noch emol met ons beschäftijen doonen. Wie haben ons noch väl en Matäus Kapitel 2 von 1 bat 12 oppjehoolen. Un wie woaren vondoag noch eemol een kjlien bät doa, un dan woa wie äwagonen aun Lukas nenn, un dan woa wie bat doa gonen, wua wie 8 Doag ver Jesus siene Jeburt sent. Woa wie ons doa mol een bät von dee Bejäwenheit bekjikjen. Un vondoag daut Thema Fräd. Wie haben ons veschiedne Gruppen Menschen ooda Persoonen bekjikjt, von en dise Jeschicht, ooda von waut en de Bibel oppjeschräwen es, waut passieren deed derch de gaunze Tiet von wua Jesus onjefäa 2 Joa es un jebuaren es. Soo, wie haben ons doa jekjikjt, wua hee dicht bie 2 Joa oolt es, waut dan passieren deed. Doa wieren Dinja, waut nich goot wieren, waut doa passieren deeden. Dee wieren trurich. Un doa wieren uk soone Dinja aus waut uk trurich es, wan Menschen eefach nuscht om rom jäwen äwa de Norecht, waut see hieren ooda waut see kjrieen doonen. Un soo, dan seenen wie bloos eefach, woo veschieden de Menschheit to dee Tiet wia, aus Jesus opp dise Welt komen deed. Un vondoag es daut krakjt soo. Wie wudden eemol soo denkjen, nu, wie haben de gaunze Bibel, de Menschen wudden daut aula sellen weeten. Un wie sent vondoag dän Dach, finjen wie noch emma wada, Menschen sent veschieden, woo dee opp daut reagieren doonen, wan see daut to hieren kjrieen. Wan see de goode Norecht metjedeelt woat. Un soo, doa wieren Menschen, dee jinjen brutal met daut om. Vondoag sent uk Menschen, dee sent, aus daut gaunz jäajen aun, wan an von Gott sien Wuat metjedeelt woat. Un doa sent eefach Menschen vondoag dän Dach, waut äa Läwen uk motten jäwen, wiels see daut Evangelium metdeelen doonen un soo wieda. Daut es noch nich, doa jinkj daut om, daut see wull, daut Herodes wull je daut Kjint ombrinjen, oba doa worden aundre Menschen doaderch omjebrocht. Oba vondoag dän Dach uk, wäajen Jesus sien Läwen Menschen de Haunt jäwen woat, uk sent emma Menschen, waut brutal opp dit reagieren doonen, wan see von dise Norecht hieren doonen, see wellen nich. Dan sent uk Menschen, waut nuscht om rom jäwen. Dee hieren daut, oba loten daut krakjt doa lijen. Un wie haben uk Menschen, waut aun daut jleewen un daut oppnämen un daut uk met Fräd aunnämen. Oba vondoag kjrieech ekj aun disen Jedanken wäajen daut met Freid aunnämen, Menschen, waut sikj doatoo freien doonen. Soo, krakjt hia en Matäus noch eemol dit Varsch, waut hia jrods jeläst woat, dise Stierrenforscha, dee freiden sikj. Un ekj well noch eemol een kjlien bät wieda krakjt aun dee, well ons dee Varsch noch eemol, dee sent ieescht jrods jeläst worden, nich noch eemol dee läsen, oba jo, krakjt en dise Tiet von disen Kjennich Herodes, dan sajcht et, daut hee et jehieet haud, dan schekjt hee an, dan wieda toom utfinjen, wäajen disen Jesus uttofinjen. Un dan sajcht daut, see jinjen wieda un de Stieren, dee trock wada ver an, bat see bie de Städ komen deeden, wua de Stieren stonen bliewen deed. Un daut, dan sajcht de 10. Varsch, un aus see dän Stieren sagen, freiden see sikj sea. Aulsoo, see wia nu de Tiet jekomen, wua de Stieren, dee kjeemen nu bat bowen daut Jebied, daut Hus, wua Jesus un siene Mutta bennen wieren, wan eena wieda läsen deed. Un dan sajcht daut, see freiden sikj sea, daut see nu wieren bat doa jekomen. Bie dän Plauz, bie wua daut Kjint wia. Un vondoag well ekj mie eemol een kjlien bät wieda aun dise Mana äare Städ nenloten. Un doaraun to denkjen, daut see han een Stieren jeseenen. Un see moaken, soo aus ekj aul ea säd, daut onjefäa eene 18 Moonatje Reis. Un gonen loos. Un soo aus ekj säd, see komen bat doa, bie wua de Stieren dan es, un see erfoaren dise Freid. Un ekj stal mie soo väa, veleicht, wan see dan bat doa jekomen sent, woaren see han toop jekjikjt un see woaren een Smile jehaut han, soo aus see noch niemols ea jehaut han. Wiels nu sent wie bat doa, nu es et doa. Un wan wie aun daut Dinkj denkjen, dan de groote Aunstrenjunk, waut see ons mol väastalen, dan waut see jemoakt han, dee Tiet dan deeden see nich Jet-Tickets kjeepen. Un de näakjste 2 Stunden wudden see veleicht von wua see nu wieren en Jerusalem jewast sennen, doa jelaunt han un dan de Staut nenjegonen, jefroacht han: "Hey, wua es dis Kjennich?" No, see moaken eene groote Aunstrenjunk, waut, wie weeten nich, woo see woaren jereist han, aus see woaren jegonen han to Foot, ooda aus see woaren Pieed jehaut han, ooda aus see woaren Burrasch jehaut han, ooda Kameelen, daut wia een sea grootet Dinkj, wua see foaken brucken deeden, kaun sennen, daut see woaren Kameelen jehaut han. Oba anyway, wie weeten, daut brukt eene groote Aunstrenjunk, dän langen Trip to moaken, om no Jerusalem to komen. Daut aundre Dinkj es, loos to gonen en Gloowen. Daut es waut hia passieren deed met dise Lied. See hauden disen Stieren jeseenen un opp dän Stieren, waut see jeseenen hauden, saten see äa Gloowen, äa Vetruen opp, daut daut, waut see dan nich jeseenen hauden, ekj mie väastalen, see trigjjeforscht hauden, dis Stieren bediet een niea Kjennich en Jerusalem. Soo see saten fausta Gloowen opp disen Stieren un dan jinjen see loos. Nu läden see loos, nich wiels somewhere an haud jesajcht. Doa wia nich nu, daut irjentwäa wia en Jerusalem jewast un, ooda, kaun veleicht sennen, en Betlehem, doa en een kjlienet Darp doa. Un dee kjeemen nu doa han, wua see wonden, un säden: "Hey, weetst du waut, Lied? Wie wieren en Betlehem. Un aus wie doa em Motel wieren, dan doa opp eemol haustich doa, worden wie aun doa em Staul, doa wua wie onse Kameelen aunjebungen hauden, doa wia een Baby jebuaren, daut wia de niejebuarna Kjennich von de Juden." Un dee kjeemen nu doa han, säden an daut, un see jinjen opp something, waut an irjentwäa jesajcht haud, waut see jeseenen un aul erfoaren hauden. No, see jinjen loos en Gloowen opp een Dinkj, see hauden een Stieren jeseenen. Doa haud noch kjeena irjentwaut sest nich jesajcht, buta krakjt daut waut wie, jleew ekj, väastalen doonen, kjikjen doonen, see jlikj hauden von Daniel trigjjestudieet, waut doa, waut hee von dän Stieren jesajcht haud. Oba see hauden eene Äwazeijunk. See hauden een Gloowen, dit mott de Stieren sennen. Wan doa dit passieren deed, nu es en Israel een Kjennich jebuaren. Un see moaken dise lange Reis un see lajen loos opp something, waut see noch sest nuscht von jehieet hauden, buta see hauden veleicht trigjjestudieet un jekjikjt un see saten äaren Gloowen opp dän Stieren. Un see lajen loos. Un soo aus ekj säd, daut es nich soo aus waut dee von dee zemorjes doaropp veloten haben. Yes, dee haben dän Bulletin jistren jeseenen. Jo, wie haben von dee zemorjes hia Kjoakj un dee komen bloos von hia dichta bie. Un dee opp dän Gloowen uk, daut hia woat Kjoakj sennen, nich? No, dee deeden aum Stieren un nich bloos daut von dise Jäajent hia rom. No, see kjeemen von wiet, väl Aunstrenjunk, väl Tiet un soo wieda, waut see doatoo moaken deeden un reisen deeden. Un muaken eene 18 Moonatje Reis onjefäa. Un dan see wie, daut see wieren hechst froo, Freid. Daut es waut see erfoaren deeden. Un daut es waut wie vondoag wellen nu kjikjen, nu Freid. Woo dee aule Veschiedenheiten von dit gaunze Dinkj mol een bät dolla von dicht bie bekjikjen. Un soo aus ekj säd, see hauden een volla Vetruen en Gloowen opp disen Stiern jesat, daut dit es werkjlich. Dit es nich something, wua wie derwen äwa twiewlen ooda waut emma. Oba see jinjen eefach loos, dit es eene Woarheit, un dise go wie entjäajen, un dan woa wie utfinjen seenen, waut doa woat komen, wan wie späta doa sent. Un see hauden goanich eene neewe, kloare Idee, wua. See jinjen no Jerusalem. De Stiern, dee leid an, daut sajcht, wan wie kjikjen dan wieda, dan sajcht daut, aus see bie Jerusalem jewast sent, de Stiern trock wieda ver an. Soo daut wiest an, daut see sent hia raunjekomen, bat see dan doa bie Jerusalem jekomen sent. Un et es interessaunt, daut see wudden en Jerusalem aunhoolen, wan veleicht wudden see bloos wada wieda gonen, bie dän näakjsten Owent, dan wudden see veleicht noch no Betlehem jeleit haben, ooda ver daut, oba daut sull dise Wajch utfaulen, soo see hoolen en Jerusalem un wada aun. Un dan weet wie, waut de Jeschicht doa soo steit, wia met daut Dinkj. Un dan leit de Stiern an dan wieda. Well wie ons soo een bät dit aunloten. Woo väl von junt haben veleicht mol irjentwua een Bilt ooda irjentwaut jeseenen un du hast die to Natua jesat, dit es een Dinkj, waut ekj well erreichen. Ekj well een Dach doahan komen. Du hast die een something, waut die een bät aun Heepunkt hast un sajchst, dit well ekj erreichen. Un du sitst een Bilt un daut sitt veleicht sea schmock un du sajchst, een Dach well ekj doahan komen. Un ekj jleew, daut wia een bät soo met dit uk. Like, wan du denkjst, daut es nu, lota nu hast veleicht väl Tiet un Aunstrenjunk jemoakt un jeschauft un jeoabeit, Jelt toopjesaved. Un opp eemol nu eene lange Tiet, lange Tiet, un opp eemol passieet daut. Nu best doa. Un dan, wan du doa sitst, dan, daut jeft die eene Freid. Wan du nu hast waut erfolgt, du best bat doa jekomen, no daut Ziel, waut du die jesat hast. Du hast et noch nich enjeseenen, woo daut krakjt woat sennen, oba du hast eene Idee. Dise Lied saten opp dän Stiern, daut wie gonen een Kjennich besieekjen. See hauden dit Ziel, dit hauden see en Uag, un see saten äaren Gloowen doaropp, daut see wudden doahan komen. Un jieda eensja Mensch haft veschiedne Wäaj, veschiedne Dinja, wua hee sien Dinkj opp saten deit, un wan hee bat doa kjemt, daut jeft am Freid. Dise Lied wia daut uk soo. Wan ekj een Dinkj denkjen doo, un soo aus ekj säd, en jieda veschiedne Oabeit, irjentwua es daut fa waut veschiednet. Un aus ekj aunfunk mol met Semi foaren, un aun 2012, soo wia daut eensje trigj aul, un latstet Joa, miene tweede von latste Fua, waut ekj foaren deed noch aus Truckfoara, dan erreicht ekj een Goal von waut ekj noch von dän ieeschten, meist krakjt de ieeschte twee Mol, waut ekj foaren deed, aul mie en mien Kopp een Bilt saten deed un hopen, daut ekj wudd een Dach bat doa komen. Un aus ekj bat doa wia, daut jeef mie eene Freid. Ekj wia brow, ekj haud dit erreicht. Nu een Deel 1000 Miel. Un weet jie, waut daut wia? Un nu daut jratste Truckstop foaren von de Welt. Aus een Truckfoara es daut een bät besonda, wan hee daut kaun doonen. Un daut wia daut tweede von latste Dinkj. Un soo, aus ekj doa soo han kjeem un daut groote Sign doa soo äwa wia, dan säd: "Welcome to the biggest truck stop in the world." Oh, that was, ekj haud something erreicht. Nu een Deel Tiet, nu mearere Joaren. Un nu lot jie mol een bät en dise Lied. See haben een Ziel jesat. See haben een Stiern, see haben äaren Gloowen doa opp disen jesat un see gonen loos. See reisen uk loos. See moaken loos aun Ziel un opp eemol sent see doa bie Jerusalem jewast, nu komen see bie Betlehem un doa blift dis Stiern opp eemol bowen dit Jebied stonen un doa bie es dis Kjennich von de Juden, doa es Jesus, doa es de Rada von de Welt, dee es doa, un opp eemol helt hee doa stell, un see komen bat doa un see kjikjen. Ha, doa bowen äwa, doa es de Stiern, waut see jeseenen haben. Nu stal die väa, wie kjennen noch mol bloos eenjemol Bilda von Dinja, tietliche Dinja, waut doa von de Freiheit fa ons jäwen deit. Un woo wie nu irjent Dinja wieda wajch kjikjen doonen. Un wan wie doa sent, dan es daut eene groote Freiheit fa ons. Kjikj, fa mie dit wia. Daut wia een Dinkj, waut fa mie en dise Tiet een grooten Höhepunkt wia en mien Läwen. Un waut Freiheit jäwen deed. Oba weetst waut, daut wia von hia. Un nu stal die väa, dise Mana, see haben 18 Moonat jereist. Un see haben dan nu, dee komen nu opp eemol. Nu es dit, soo to sajen, dise Bekauntmoakunk steit doa soo bowen daut Hus un sajcht: "Hia es et, jie sent bat doa jekomen. Jie haben jun Ziel, waut jie em Gloowen loosläajen deeden, daut haben jie nu erreicht, nu sent jie doa." Nu stal die väa, ekj weet nich von woo dee wia, un see wieren, soo aus ekj säd, haben sikj toopjekjikjt un met groote Freid un Smile jehaut, soo aus noch niemols ea. Nu sent wie doa. Nu haben wie daut jebut. Wie sent aum Ziel jekomen, wua wie han wullen. Un dise Lied erfoaren Freid. Wan wie kjikjen dan hia en dän 10. Varsch, sajcht hee: "Un aus see dän Stiern sagen, freiden see sikj sea." Soo aus ekj säd, aus ekj dan daut Sign doa sach von daut jratste Truckstop, daut wia eene groote Freid fa mie. Groots ver opp hia en daut met foaren. Un nu stal die väa, dise, waut doa jeseenen haben, Dan es miene Freid noch jlikj noch mol sea kjlien jewast. Teens waut deed, hey, weetst waut, wie sent bat doa jekomen, wie sent bie dän Kjennich von aule Menschen jekomen, soo to sajen. Un dan sajcht daut hia, un soo, see bat doa komen, un daut seenen, daut jeft an eene onaussprechlich groote Freid. Oba waut passieet met soone Freid hia bie dise Lied? Waut deeden see? De Freid schält äwa. Dee blift nich doa. See kunnen daut onmäajlich jlikj nich trigjhoolen, de Freid, waut see hauden. Dan sajcht hee wieda, see gonen doa nenn. Woa wie mol hia dit auf noch tooläsen. Dan sajcht hee noch, see en Hus nenn jinjen un fungen daut Kjint met siene Mutta Maria. Soo, nu sent wie, see gonen nenn, un nu haben see daut werkjlich. Nu, doa es daut. Nich bloos haben wie daut nu jeseenen, hia es daut, oba nu gonen see nenn, un nu seenen see daut, yes, hia es daut, daut es werkjlich. Daut es werkjlich passieet, daut Jesus es werkjlich doa. Un dan, woa wie nu dän näakjsten Jedanken kjikjen, waut hia es, dan sajcht daut hia soo, un see schmeeten sikj ver am dol un bäden am aun. Dise Freid, dit waut see em Gloowen hauden losjelajcht un hia jekomen wieren, nu opp eemol wia daut werkjlich doa. Un dise Freid un dise Moot, waut see hauden, dee schält äwa, see schmeeten sikj dol ver am un see bäden am aun. De Freid kunn nich bie bliewen. Dee kjeem bloos eefach rut, aun däm daut see am aunbäden deeden. Un daut näakjste Dinkj, waut wie seenen, dan, waut see doa haben, see, stal mie väa, see woaren am aunjebät haben, am jeloft un jepriest haben. Wie weeten nich, daut sajcht bloos, see bäden aun. Oba ekj jleew, daut wia nich bloos eemol, twee, dree Wieed aunbäden. Ekj jleew eefach, doa wia een Hoat, waut sikj utjeeten deed von Dankboakjeit, ut Freid. Un see bäden am aun, un waut see doa haben, dit es nich jenuach. See muaken äare Tauschen op un see jeewen. Wuarom? Wiels see, äa Hoat, daut wia voll Freid, see wieren aum Plauz jekomen, wua see han wullen. See wullen no dän niejebuarnen Kjennich von de Juden, om dän auntobäden. Nu wieren see bat doa jekomen un de Freid schält äwa von Aunbädunk un von Jäwen. Un soo, dit sent dise Mana, dee waut em Oosten kjeemen. Oba nu woa wie bat 8 Joa ver Jesus gonen en siene Tiet, wua hee 8 Joa oolt es. Un doa finj wie een Maun Simon. Woa wie mol no Lukas Kapitel 2, 25 gonen. Un woa wie ons doa mol waut Varschen läsen von Lukas Kapitel 2, 24 bat 32, un woa wie doa mol een bät Jedanken von dee nämen. Ooda von disen Maun doa nämen, waut doa passieren deed. Aulsoo, hia sent wie nu 8 Joa ver, no Jesus siene Jeburt, soo nu sent wie aul noch dicht bie jekomen, von onjefäa 2 Joa. Dan om 8 Joa dan, de Juden, dee musten dan emma loten äare Kjinja beschnieden. Un dan uk de Ieeschtjeburt, dee must emma dän Harn jeweiht, soo dee jinjen nom Tempel met entwäda Duwen un soo wieda. Un dan deeden see daut doa brinjen. Un daut es waut nu es. Nu es krakjt dise 8 Joa Tiet es nu bat doa. Un see gonen nu nom Tempel. Un nu woa wie mol seenen, waut biem Tempel es un waut doa passieren deed. Un Varsch 25 un Varsch 32 mol läsen. Dan sajcht: En Jerusalem wond dan een Maun, dee heet Simeon. Ekj saj Simon, Simeon heet hee. Un daut wia een fromma Maun, dee Gott ferchten deed un doano luad, daut Israel äa Heilaunt sull, daut de Israel äa Heilaunt komen sull. Un de Heilje Jeist wia en am. Un am wia vom Heiljen Jeist jesajcht worden, daut hee noch, ea hee stoawen wudd, däm Harn sien Christus seenen wudd. Dan jinkj hee vom Jeist jedrungen em Tempel nenn, un aus see de Elren daut Jesuskjint doa nenn brochten, soo aus am väajeschräwen wia, neem hee daut Kjint opp siene Oarms, loowd Gott un säd: Herr, du hast dien Vespräakjen jehoolen, nu lot dienen Deena en Fräd stoawen. Nu haben miene Uagen dienen Heilaunt jeseenen, dän du fa aule Menschen häajestalt hast, een Licht, de Velkja de Woarheit to brinjen, un eene Harlichkjeit fa dien Volkj Israel. Soo, hia seenen wie disen Simeon, hee haft aul fa lang jeluat. Gott haud am weeten jeloten. Gott haud, ieeschtlich säd wie, hee wia een gottesferchtja Maun, oba derch dän Heiljen Jeist haud hee am daut weeten jeloten, daut, hey, du woascht noch en diene Läwenstiet, woascht du disen Jesus, dis Rada, woascht du to seenen kjrieen. Soo, un wie finjen hia bloos eefach, daut hee sajcht, daut hee luat. Wan wie kjikjen dan en dän 24. Varsch, daut latste Poat, doa sajcht, daut hee een gottesferchtja Maun wia, dan sajcht hee, un dee doano luad, daut Israel äa Heilaunt komen sull. Un de Heilje Jeist wia met am. Soo, hia es nich soo leicht, daut wie von ver daut de Heilje Jeist utjegoten wort aun Pinjstdach, daut wie Mana finjen en de Bibel, wua daut sajcht, daut de Heilje Jeist met däm wia. Oba hia finjen wie disen Simeon. Dee sajcht, hee wia doa. Un dan finj wie, daut sajcht, daut de Heilje Jeist haft am uk weeten jeloten, daut ver hee wudd stoawen, wudd hee disen Christus seenen. Hia wieren Menschen, ieescht waut wie kjikjen, dee jinjen em Gloowen von daut see een Stiern hauden jeseenen. Hia es nu een Maun, dee luat em Gloowen, wiels de Heilje Jeist haft am weeten jeloten. Hee luat nu, hee wacht un luat un de Dach komen saul. Wan ekj mie bät aun siene Läwen aunloten doo, mie hieet sikj soo, hee es aul een elra Maun jewast. Un nu stal die väa, de Heilje Jeist, wie weeten nich woo lang verhäa, haft hee am weeten jeloten. Hee weet, daut du woascht jestorwen, ver du dän Rada jeseenen hast. Un hee steit zemorjes opp un hee kjikjt un hee jrebbelt, well, mien Doag sent nu dan noch een un hee es noch nich jekomen. Soo aus hee lajcht sikj dol, noch kjeene Norecht, daut hee jekomen es. Un dan emma wada de Tiet, dee vejeit. Oba waut wie seenen von sien Aunhoolen, daut doa Gloowen wia. Hee sajcht, hee luat. Hee jeef nich opp. De Heilje Jeist haud am daut weeten jeloten un jesajcht. Un dan seenen wie uk sien Gloowen, woo dee doa wieda jeit. Hee jeef nich opp. Ah, wie haben nu aul een Moonat, twee Moonat ooda dree Moonat haud hee nu aul jeluat. Kjemt nich. Oba de Bibel sajcht nich woo lang. Oba wie seenen daut, wan daut ieescht kjemt bie de Tiet von, wan dee, to dee Tiet Gottes farje Mana jlikj aunfunk to luren, ekj jleew, dan wia daut aul mea aus bloos von jistren. Oba waut wie seenen, daut hee deed uk em Gloowen, hee deed luren, hee deed wachten un hopen, daut de Doag mol wudden komen. Daut dis Erleesa, dis Christus wudd jebuaren woaren. Un nu opp eemol em 26. Varsch, wua wie derchkjikjen, sajcht et: Un am wort vom Heiljen Jeist jesajcht worden, daut hee noch, ea hee stoawen wudd, däm Harn sien Christus seenen wudd. Dan sajcht et, Varsch 27, sajcht: Dan jinkj hee vom Jeist jedrungen em Tempel nenn, un aus hee de Elren daut Jesuskjint doa nenn brochten, soo aus am väajeschräwen wort, neem hee daut Kjint opp siene Oarms un loowd Gott un säd. Soo, hia nu seenen wie, nu es daut opp eemol, nu es de Tiet bie doa. Un wie weeten nich, aus see woat zemorjes ooda teen Owent, ooda wanea emma waut jewast sent. Oba wie weeten nu opp eemol hastich lot de Heilje Jeist am weeten, sajcht hee: Weetst waut, Simeon, nu es Tiet. Nu es Tiet, go mol em Tempel. Ekj saj die, daut du woascht jlikj stoawen, ver daut Jesus woat jebuaren woaren. Nu go mol, du hast Gloowen jehoolen, du best derchjekomen, uk bie de Tiet, waut ekj jesajcht haud, waut wudd komen. Nu go. Wiels nu es hee doa, un dan see wie, aus hee doa nenn kjemt, dan sitt hee, ha, je never noch. Josef un Maria sent doa, komen em Tempel nenn met äa 8 Joa, de ieeschte Baby. Dan sajcht hee, daut es Simeon. Hee nemt daut un hee kjikjt daut aun de Uagen un hee freit sikj werkjlich. Wiels hee sajcht hia, daut sajcht, hee loft Gott. Hee nemt daut Kjint opp siene Oarms un loft Gott un säd. Finj jie de Freid aun Simeon siene Uagen? Kjenn jie junt väastalen? Dee wieren von dee, woo sajen, wie wudden nu mol gaunz trigj back no de Tiet von wua Jesus jebuaren wort. Du wieescht dise Persoon, waut doa jeluat haud. Em Gloowen jewacht haud, daut Jesus sull jebuaren woaren. Opp eemol, eens Morjes steist opp un dan sajcht de Heilje Jeist to die: Go mol doa nom Tempel. Stal die mol väa, 2000 Joa trigj, du läfst. Go mol doa nom Tempel. Un du hast jeluat no disen Moment. Un opp eemol hastich dan es daut doa un sajcht hee: Yes, Tempel, yes, de Haunt, un je never noch. Doa sent Josef un Maria, un doa es dit Baby, un hee kaun daut opp de Oarms nämen. Un hee kaun daut hoolen, un hee kaun dän en de Uagen kjikjen. Gott aun siene Haunt hoolen, soo to sajen. Wan Gott veleet dän Himmel, un hee wort aus Mensch. Un dän aunkjikjen, kjikj mol hia, dis Rada. Waut de Heilje Jeist mie haud jesajcht, hee wudd komen, ver ekj wudd stoawen. Nu es hee hia. Waut fa eene Freid daut wudd jäwen. Un ekj jleew, daut es waut de Simeon hia uk wia. Hee sajcht hia, hee loft Gott. Wan eena sikj väastalen, ekj jleew, daut woat doa sennen met Lied, dee doa hia gonen em Tempel. Un woo hee Gott woat jelowen haben un jepriest haben, voll Freid un voll Moot. Daut dis hee, Gott sien Deena, daut wieet jewast es, dit Kjint noch to hoolen. Waut fa een wundascheenet Dinkj wudd daut sennen, nich? Un dan kjikj wie wieda, dan sajcht daut, hee sajcht: Herr, du hast dien Vespräakjen jehoolen. Nu latst du dienen Deena en Fräd stoawen. See jie hia, nu hee luat no disen Rada, hee luat no dise Tiet. Un nu opp eemol wia daut doa, un hee sajcht, hee haud Freid un Moot. Un hee wia soo dankboa, daut hee daut haud kunt, daut noch bejäajnen. Un dan sajcht hee hia een Dinkj, sajcht hee: Kjikj mol hia. Gott, nu sie ekj reed. Nu sie ekj reed toom veloten von dise Welt. Ekj hab jeluat. Un nu, un daut, un krakjt wan hee sajcht, nu sie ekj reed toom stoawen en Fräd, daut sajcht ons, jleew ekj, daut hee nich mea gaunz kjlien wia. Daut hee een bät ella wia aus 20. Un soo, dan sajcht et, oba hee sajcht, dit es uk waut ekj hia saj von am. Dise Freid brocht Fräd en am nenn. Ieeschtlich lowd hee Gott, jo, de aundre beid deeden, sajcht daut, dee bäden am aun un see jeewen. Un hia es dis Maun, dee, hia es dit, saj wie, hee deed eefach aun, ut Freid, hee deed Gott lowen un utspräakjen, waut von Wunda von daut Dinkj, daut nu passieet wia. Un dan es hee reed, om en Fräd dise Welt to veloten. Hee lowd Gott, dan saj wie dän Unjascheet. Jo, ekj jleew, wia noch met Jinja veleicht, ekj weet daut nich. Oba dee jeewen. Hia wia een Maun, hee schad sien Hoat uk ut, ut Gloowen un ut Freid, ut Moot, ut Dankboakjeit. Dan wia hee reed. Nu sie ekj reed. Gott, du hast dien Vespräakjen jehoolen. Nu sie ekj reed, die entjäajen to gonen. Daut ekj hab waut jeseenen. Doa woa wie mol wieda läsen. Nu haben miene Uagen dien Heilaunt jeseenen, dän du fa de Menschen häajestalt hast, een Licht fa de Velkja un de Woarheit to brinjen, eene Harlichkjeit fa dien Volkj Israel. Soo, hee anerkjant daut, un hee sitt daut, daut ekj hab dän Rada jeseenen. Hee kjikjt no sikj selfst, ekj hab mienen Rada jeseenen, soo to sajen. Un nich bloos mienen Rada, ekj hab de gaunze Welt äa Rada jeseenen. Israel ieeschtlich doa, oba de gaunze Welt. Un waut daut Licht saul sennen fa de gaunze Welt. Un hee lowd Gott eefach doafäa, daut hee daut wieet jeacht haft am, daut hee daut durf doonen. Oba hee lowd Gott. Nu, no dän näakjsten Staup een bät kjikjen. Ekj jleew, hee haft lud Gott jelowt un haft am jepriesen. Un doa wia noch eene Persoon. Un ekj jleew, aun däm daut hee daut hieed, dee woo Simeon siene Freid, sien Hoat utjeeten deed, hieed eene aundre Persoon daut. Wäa wudd kjennen eefach bloos mol von de Benkj sajen, wäa kunn daut sennen, waut hee äwahieet kunn haben? Josef, Maria, dee hieeden daut uk, oba doa wia noch eene Persoon, wua wie wellen daut näakjste no kjikjen. Jo, Josef, Maria, dee jinkj daut to Hoat, nich? Hanna, jo, hia wia uk aul, Mrs. Friesen säd uk aul Hanna, soo, eene Fru, woa wie mol kjikjen, woa wie mol no 36 derch 38 kjikjen, doa wia dise Fru, see erfua uk eene Freid. Un woa wie mol kjikjen, 36 derch 38, woa wie doa mol läsen. Sajcht, en dän Tempel wia dan uk jrod eene Profeetin Hanna, Maun Fanuel siene Dochta, dee staumt von Aser häa. Dee wia aul sea oolt. 7 Joa wia see befriet jewast un wia nu eene Wätfru von 84 Joa oolt. Dee veleet dän Tempel nich, oba bleef doa Dach un Nacht un deed dän Harn met Fausten, deend dän Harn met Fausten un Bäden. Dee trof daut doa dan uk aula aun un dankt Gott un vetald von Harn Jesus to aulemaun en Jerusalem, dee no daut Heil luaden. See seenen hia nu dise Fru. See es eene Wätfru, aul ella. Un dan opp eemol dan kjemt et doa, wua see dise Jeschicht bejäajnen deit. Soo aus ekj säd, ekj jleew, dis Simeon, dee wia lud met dise Sachen. Hee lowd Gott. Un dise Fru woat doa veleicht irjentwua jewast sennen, jebät haben un jefaust haben. Un opp eemol haustich worden äare Uaren oppjehorcht. Ha? Waut sajcht dis Simeon hia? Dee rät von een Rada. Dee rät hia von waut, dee jeit doa han un unjasieekjt sikj de Jeschicht, soo aus ekj vestonen doo dan hia. Un sajcht dan jrod soo, aus dit hia passieren deed. Un sajcht ons eejentlich waut, daut see aul eene eldre Fru es. Un sajcht en 38. Varsch, un see trof daut doa dan jrod aula aun. Aulsoo hia wia eene Fru, see haud väl Tiet von Bäden un Fausten vollbrocht. Un Gott, dee muak daut, daut see noch disen Rada uk to seenen kjrieen deed. Un dan finj wie hia uk, soo, ekj well noch eemol 38. Varsch aunfangen. Dee trof daut doa dan uk aula aun un dankt Gott un vetald von dän Harn Jesus to aulemaun en Jerusalem. Oba ekj well hia met stell hoolen ieescht eemol. Soo, see jie waut hia uk passieren deed? Hia wia wada eene Fru, dee Gott danken deed. Waut es danken? Wan wie danken doonen, dan mott wie, wäa dankt ut Ondankboakjeit? Wan wie ondankboa sent, dan doo wie nich sea danken, nich? Auljemein jlikj wie ons wudd wie nich. Dan doo wie meist emma, wua wie dan negativ räden. Oba hia es et Dankboakjeit, daut meent soo väl, daut es positiv. Un dise Fru, daut sajcht hia, see deed Gott danken. Soo, daut es Freid, wada daut, soo aus ekj säd, ons Thema von dee es, un de Grupp, waut sikj doatoo freien deed, daut see dise Norecht kjrieen deeden. Un see, dise Hanna hia uk, see freit sikj un see es Gott uk soo dankboa. Ekj jleew, see woat han uk de jratste Freid erfoaren. See haft fa aul dise Tiet em Tempel toojebrocht, om doa to bäden un to fausten. Ekj jleew, see woat jebät un jefaust haben fa de Menschen en Jerusalem. Fa de Menschen, waut nom Tempel kjeemen. fa de Menschen, waut doa rom kjeemen, wia dise Fru jlikj, wua see fa bäden deed un enstonen deed. Un Gott woat jesajcht haben, dise Fru, dee saul dise Freid uk noch erfoaren. Un see deed. See, aulsoo aus ekj mie väastalen doo, de Bibel sajcht daut nich soo, aus ekj mie väastalen doo, see äwahieed, jleew ekj, disen Simeon, sien Lowen, sien Priesen un aules, waut doa aungonen deed, de Jeschicht doa. Un see woat sikj jenodat haben, dan woat see veleicht jefroacht haben: "Hey, von waut räd jie hia? Waut vetal jie hia?" Well, kjikj mol hia, dit Kjint, daut es Jesus. Daut es de Rada. Waut Simeon veleicht aul vetalt haft von de, daut ekj saj, de Bibel sajcht daut hia nich, oba ekj stal mie mien Bilt. See woat nu jegonen sennen un daut aule jefroacht haben: "Hey Simeon, von waut vetalst du?" Oba von disen Rada, waut wie hia verhäa haben jekjikjt, sajcht: "Nu haben miene Uagen dän Heilaunt jeseenen, dän fa aule Menschen häajestalt, dän Gott fa aule Menschen häajestalt haft, un een Licht fa de Velkja un de Woarheit to brinjen." Soo, ekj jleew, hee woat doa daut jesajcht haben: "Kjikj mol hia, dit Baby, waut ekj hia hoolen doo, Hanna, daut es Jesus. Daut es de Rada." Un aus see daut waut jehieet haben, ekj jleew, daut es uk de jratste Freid, waut ever irjentwäa kunn kjrieen, derch äa Hoat jegonen. Un dan sajcht et, un see dankt Gott. Ekj jleew, see woat haben fuaz met am toop, wua see Gott jeloft, jepriesen haben un sent dankboa jewast. See, nu haben wie de näakjste Persoon jekjikjt, woo see daut erfoaren deed, woo see derch Simeon, jleew ekj, soo aus ekj saj, de Bibel sajcht et nich, oba ekj jleew, derch Simeon kjrieech dise Fru daut. Eena deed daut derch Stieren, jinkj em Gloowen. Eena luad, wäajen de Heilje Jeist haud jesajcht. De aundra bäd un faust. Un dan kjeem dis Maun un, like, hakt daut doa aun. Un soo daut jieda Mensch en veschiedne Wäaj, woo Gott sikj am openboaren deed. Oba hia es daut nu, haft et to dise Fru. Un wie weeten, dise Fru kjrieech dise Norecht dän Dach em Tempel uk. Un see es hechst dankboa. Un dan woa wie nu daut näakjste kjikjen, woa wie seenen, woo see opp dit oabeiden deed. Dise aundre deeden aunbäden, see deeden Jeschenkje jäwen. Simeon, dise, jo, Simeon, hee deed Gott lowen, daut Baby hoolen un säd: "Nu sie ekj reed." Nu woa wie kjikjen, waut deed dise Fru. See es aul ella, see es nich mea gaunz junk. Oba dan sajcht et, hia es et wieda, ekj well noch eemol von väaren aunfangen, 38. Dee trof daut doa dan uk aule aun un dankt Gott un vetald von Harn Jesus to aule Maun en Jerusalem. Soo hia es et, hia sikj daut, see haft to aule Maun vetalt en Jerusalem, wan hee hia woat stellhoolen. Doawäajen es et wichtich, daut wie emol daut aule proowen to vestonen un to kjikjen, daut wie daut gaunze Bilt eemol kjrieen. Oba horch, waut daut näakjste sajcht. Dee no daut Heil luaden. Aus ekj daut läsen deed, ekj haud daut mol äwa jeläsen, irjentwua, ekj weet nich, wuarom mie daut derchslippen deed, aus ekj daut studieren deed, un ekj docht äwa, hey, woo schauft et? Aus eenjemol dan läs wie met onsen Vestaunt een bät verop, nu es et wichtich, eenjemol mea mol äwa kjikjen un äwa denkjen. Ekj docht soo, hey, doa 2 Joa trigj, lota, doa kjeemen de Stierenforscha doa han, un dan gaunz Jerusalem vefieed sikj, daut see dise Norecht kjrieen. Un wan ekj hia bloos waut stell jehoolen met miene Jedanken, daut see wieren en gaunz Jerusalem jegonen, aule Maun daut sajen, woo kunnen see sikj dan vefieren, wiels daut wia aul lang ea, daut see hauden daut sullt weeten. Oba hia es een gaunz interessauntet Dinkj. Daut sajcht hia, dee doonen daut, dee no daut Heil luaden. Nich bloos wia Simeon, waut no daut Heil luaren deed. Wie finjen, doa sent mea Menschen en Jerusalem jewast, waut no daut Heil luaren deeden, waut nieschierich jewast sent fa dit. Un dise Fru, dee jeit un vetalt de Lied daut. Dee jeit doa han, soo see deed evangelisieren. Kort no däm. De Menschen, dee doa eene Froag äwa han. Veleicht sent äare Frind. Han an veleicht irjentwua bejäajent. Un see haft jefaust un jebät un see haft met dee vetalt. Un dee säden, woo, na jo, waut woat mol passieren, waut derch de Profeeten jesajcht es. See weet daut, doa sent dise Menschen un een näakjsten Dach, ooda veleicht dän fuaz no daut, aus see wieren gonen, dan sitt see, jo, een Frint doa, see haft veleicht jistren, ieeschtren, een Moonat trigj met an jerät un dan jesajcht, Mensch, wie luaren aul, daut dis Rada saul jebuaren woaren. De Profeeten han je jesajcht, daut woat passieren, wanea woat et mol komen, wanea woat et mol passieren. Un aus Hanna deed doa sitten aunkomen, woat hee doa entjäajen jegonen un säd, hey, komm mol häa, ekj hab die waut to vetalen. Na, waut es daut, weetst du waut? Ekj sach Jesus hia em Tempel. Ekj hab am bejäajent, ekj hab am jeseenen. Un see vetald de Menschen doa, waut doa no luaren deeden. Soo, dit sent de Veschiedenheit von Freid, waut bejäajent deed, waut komen deed un woo Menschen doaropp reagieren doonen. Wie haben ons de Jeschicht bekjikjt un jeseenen, woo nich aules goot wia, oba vondoag kjikj wie ons nu Menschen, waut werkjlich eene Freid aun haben. Un waut kjenn wie hia daut von aunwanden? Waut kjenn wie hia von dise dree Mana, ooda dise dree Veschiedenheiten lieren? Jieda eena, jleew ekj, haft waut Wichtjet utlieren. Wiels wie sent aula veschieden. Veleicht hast du, krakjt soo goot, du best veleicht aun Gloowen jegonen, du hast Jesus aunjenomen, du kjanst am, hast am bejäajent, hast am aunjebät, du dankst un lofst am fa waut hee jedonen haft. Un du frajchst, okay, waut kaun ekj doonen? Waut kaun ekj doonen, om dise Jeschicht, ooda dit, waut toodroagen to disen Radungsplon? Un dan kjikj wie hia no dise ieeschte twee, ooda, nä, ekj saj twee, no de ieeschte, dise, waut doa von Oosten kjeemen. See bäden am aun, see wieren dankboa, see wieren froo. Un waut deeden see dan? Dan deeden see jäwen. Veleicht best du nich eene Persoon, waut, aus ekj väajen Sindach säd, waut leicht räden deit. Weetst waut? Wie kjennen am aunbäden, wie kjennen am lowen, wie kjennen to de Menschen irjentwoo een Wajch ooda een aundren Wajch veleicht vetalen. Wan daut nich diene jratste Gow es, dan jeff. Doo dee Wajch, de Jeschicht von Jesus bekaunt moaken. Veleicht best du uk eene Persoon, waut aul lang jeluat haft. Du hast veleicht jekjamft. Un du weetst nich, woo dän näakjsten Staup to nämen. Un disen Jesus to bejäajnen, am auntonämen. Veleicht best du eena, waut du uk, du luascht aul un du kjikjst mol rut, mol frie to woaren von wua du veleicht bennen best. Wua du veleicht met kjamfen deist. Dan motst du mol rutstaupen un gonen. Dis Simon, hee luad no Jesus. Hee luad, daut daut am wada vesproaken wort. Hee luad no. Un opp eemol een Dach, dan säd de Heilje Jeist, vondoag es de Dach, nu go nom Tempel. Wiels du woascht du däm bejäajnen. Un daut selwje Dinkj es, veleicht luascht du no diene ieejne Radunk, waut derch Jesus Christus auleen kaun passieren. Weetst waut? Eensjemol brukt daut, daut du rutstaupst un jeist. Wan Simeon bloos wia tus jebläwen, de Heilje Jeist haud am aum Hoat jelajcht. Jo, de Rada es doa, de Rada es jebuaren, un hee wia bloos tus jebläwen. Wudd hee dän dan bejäajent haben? No. Wudd veleicht lota haben, Gott kaun irjentwaut doonen, oba en disem Faul, hee must gonen. Hee must rutstaupen, om daut hee dän bejäajnen kaun. Veleicht hast du uk aul jeluat no eene Radunk fa diene Seel. Luascht veleicht uk daut no dienen Rada, oba du weetst nich, nä, waut, dan veleicht es et Tiet, daut du rutstaupen deist. Veleicht es et Tiet von doa, wua du bennen best. Daut Simon irjentwua em Hus jewont, hee must doa rutgonen un hee must nom Tempel gonen. Veleicht es et dan von de Tiet, derch dise Wienachtstiet ooda waut emma, vondoag, morjen, waut emma daut es. Dan es veleicht Tiet, daut du uk rutstaupen deist un du jeist, om daut du kaust Jesus bejäajnen. Von doa, wua du best. Eensjemol mott wie rutstaupen. Eensjemol mott wie irjentwua bie eenen Punkt komen. Eene Entscheidunk moaken, eene Entscheidunk träfen, soo aus daut Simeon must. Un hee deed. Un hee bejäajend Jesus. Veleicht es et fa die, ekj weet nich, wan du dit horchen deist. Veleicht luascht du uk. Du hast die veleicht uk krakjt äwa Wienachten väl mol jefroacht, wie fieren Wienachten, oba waut es et fa mie? Waut es et fa die? Well, veleicht es et, du luascht uk no eenen Rada. Weetst waut, dee es jebuaren, dee es jekomen. Aules, waut du doa deist, es rutstaupen un dän aunnämen, daut aunerkjanen. Un veleicht fält die Help. Veleicht kaust du nich auleen doonen, dan yes, bie irjenteene Persoon, waut du weetst, waut die halpen kaun un die dän Plon von disen Jesus kaun erkjlären. Daut Wienachten fa die kaun eene Freid sennen, eene Werkjlichkjeit sennen. Soo, dis Simon, hee jinkj rut, hee jinkj nom Tempel, hee bleef nich doa, hee jinkj nom Tempel un hee funk Jesus. Daut näakjste es, dise Fru, see jinkj un vetald. Veleicht hast du eenen Frint, soona waut krakjt daut fält, daut hee dän näakjsten Staup nämen deit. Du weetst daut veleicht, hee sieekjt rom, hee frajcht. Un hee sieekjt no Hopninj fa sien Läwen. Dee luaren, krakjt soo, no eene Radunk fa sikj. Oba see weeten goanich, nä, woo to komen. See haben veleicht von jehieet, oba see weeten veleicht goanich, woo dän näakjsten Staup to nämen. Dan best du veleicht von de Persoon, soo aus waut Hanna, du weetst, daut dee luat. Du weetst, daut dee uk, du hast met dee jerät. Un du weetst, dee sieekjt, dee frajcht. Dan kaust du dise, soo aus dise Hanna sennen. Du kaust veleicht, weetst daut nu, dan kaust du dän gonen sajen: "Hey, weetst waut? Ekj hab eene goode Norecht fa die. Jesus Christus es jebuaren fa die. Jesus Christus es daut Rada, waut de Simeon säd, woo daut wia fa Israel un Licht fa de gaunze Welt." Kaust am sajen: "Weetst waut? Fa die es Hopninj. Du kaust Fräd haben. Un du kaust disen Fräd haben, waut dis Simeon kjrieen deed. Du darfst goanich en Forcht un en Trua läwen derch dien Läwen. Du kaust Fräd haben. Du kaust die freien fa dise Tiet. Un du kaust Fräd kjrieen." Veleicht hast du soone Persoon en dien Läwen, waut du weetst, waut sieekjen deit. Waut luaren deit no Hopninj. Dan kaust du veleicht doa hangonen un soo sennen aus dise Hanna. Hey, komm häa. hab waut met to deelen fa die. Dise Wienachtstiet jeit nich om veleicht waut du bat nu emma jefieet hast. Dise Wienachtstiet jeit om Fräd. Daut jeit om Fräd. Un du kaust dee haben. Un dee metdeelen. Soo, dit sent Dinja, waut ekj jleew, waut hia en dise Jeschicht rutdachen doonen. Un ekj wudd jleichen, daut wie wudden Wienachten werkjlich fieren aun dee Sied. Daut wie ons werkjlich wudden nenloten, wuarom Wienachten. Wan du fa Wienachten jeluat hast, ekj hop, daut es eene Tiet jewast, wua du veleicht hast nu jeluat, toom fresch die werkjlich erinnern un nenloten, daut Jesus es opp dise Welt jekomen. Gott es opp dise Welt jekomen. Fa mie, mie to raden, die to raden. Un ekj hop, daut jeft die eene Freid. Ekj hop, daut jeft die Fräd. Un ekj hop, daut jeft die soo väl Freid, waut du nich kaust benhoolen. Daut du entwäda woascht irjentwua jäwen, wua daut fält, wäm halpen, wua daut fält, wua du kaust. Wiels Jesus sajcht, waut du eent von mie jedonen hast, waut du eent von miene jedonen hast, daut hast du mie jedonen. Soo aus waut dise dan uk Jesus doa waut jäwen deeden, daut wia doa fa am dan. Oba hee sajcht, daut waut du von dee irjentwäm von miene Kjinja deist, hast du mie jedonen. Veleicht hast du irjentwua von Jesus siene Nofolja un dee fält daut veleicht. Un du kaust irjentwua, wan du nich eena best, waut doa leicht räden deit, irjentwaut, oba du kaust veleicht gonen un jäwen. Wan Jesus sajcht, waut du en mienen Nomen jedonen hast, irjentwäm von miene, daut hast mie jedonen. Soo aus et dan wia. Veleicht kaust irjentwäm dise Hopninj jäwen, aus veleicht hast nich Hopninj, du hast Hopninj. Stap rut, bejäajen Jesus un erfoa de Freid un erfoa dän Fräd. Ooda du best veleicht uk eena, waut veleicht leichta räden deit. Un du weetst eene Persoon, dee luat. Dee luat uk. Dee froacht sikj, wanea es daut veleicht bie mie? Go deel dit Evangelium met. Un ekj jleew, daut es eefach goot, waut wie lieren kjennen von dit. Näakjsten Sindach woa wie ons no dän Dach dolla krakjt, wua hee jebuaren woat. Woa wie mol kjikjen, waut en dee Tiet wia, waut kjenn wie doa lieren un waut es doa besonda bie. Soo, ekj wudd froagen, ea wie wieda gonen, woa wie ons noch oppnämen, om Jebäd noch eemol. Leewa himlischa Voda, wie danken die fa disen Morjen. Voda, wie danken die fa dien Wuat. Wie danken die, daut du soone kloare Bilda en dien Wuat hast jeloten. Gaunz besonda von dee wie haben jekjikjt, de Freid, waut Menschen daut brinjen deed, aus du opp dise Ieed noppkomen deetst. Waut wie doa lieren kjennen, Voda, ekj froag, daut du wie daut muchten to Hoaten gonen loten, daut aunnämen un aunwenjen. Daut bäd ekj en dienen Nomen. Amen. Gott sie jeloft fa de Leew un Soon, dee met Bloot un Säd wort un dan oppsteeg vom Troon. Halleluja, sie jepriesen, Halleluja, Amen. Halleluja, sie jepriesen, Herr, säajen ons Gott. O Gott sie jeloft fa dän Heiljen Jeist, dee toom Heilaunt ons fieet un dan himmelwärts weist. Halleluja, sie jepriesen, Halleluja, Amen. Halleluja, sie jepriesen, Herr, säajen ons Gott. Loff, Ea un Pries sie fa emma jebrocht, derch dän Lamm, daut von Sind ons seelich jemoakt. Halleluja, sie jepriesen, Halleluja, Amen. Halleluja, sie jepriesen, Herr, säajen ons Gott. Lot ons oppstonen toom Säajen. Mucht de Herr die säajnen un die Schutz jäwen. Mucht hee die met Freid halpen un jensich to die sennen. Mucht de Herr dicht bie die bliewen un die Erfolg un Fräd jäwen. Amen.